Ei, cáhoc táile honókiye eilla añár dóilla goríre muk daháiyoré hone aái faribí dé social mediar mazé sai. Aññí zeilla goríyoré muk daháiyoré social mediar mazé aiccí, éilla gorí hon beçir fuawa aáiyoré hoói faros sai e hotágin. Ze hotá néki onottú fúnile gaar kec ói zagói, bordac gorí nofarir. Eilla hotá aziya aññí onorár muúntu hoiyúm. E hotá iín maní onorá hon báiye hoói aái faribí dé, hone hoói aái faribí, social mediar mazé muúntu aiyóre hoógai. Zodi ki faredde óile aññí ar zibonor mazé social mediat nuaiccúm, onorár muúntu video loi nuaiccúm. Zodi ki faijjódde óile. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya aññí onorár muúntu aiccí dé ekkán bicí guruttofúnno hotá loi, ze hotá néki onorár fottí ekzone dhooror. Fottí ekzone dhoora de éilla ekkán hotá ziyán néki añára nizor dec félaiyóre Bangladecór mazé aáigiyói, odíkar ki ziníc de yían añára nosiní. Tóu aziya é odíkar siníbolla bóli, só, ziín néki añárár Arkanor mazé añárár fúañti bocóbac goijjé, añára aici goijjí, ítara ki añára saiyé dé? Ziín néki aziya áñtiyat dóijje dé fathi, Rohingyar fathi noó. Ziín néki AA terrorist group asé, Arkan Army hoiyóre. Arkan Army ói fare dé, Arkan nam diyé dé, Arkan óilde musólmanor, Rohingyar. Te ar bazái diyóre, Arkan bazái diyóre nam Rohingya loi faribóu dé. Te aziya háizza noibóu, hotá ikká nozai. Tóile ehón só onorá ziín néki kiyára saitó ítara aziya decola ói zargói, ziín néki decór mirasdár fúalai faribóu ítara meçi sára ói giyói. Te hás gorí, ekkán video onorá só, e videor mazé Bangladecór ziín néki adibací hoó, ítara lami giyé gói. Keén cáhoc gorí lami giyé gói. Hom abadi koum, zará néki Marma asé, Sakma asé, éilla zará asé, ítara Hill Tractor mazé zedún asé, ítara lami giyé gói. Te lamiyóre ítara ediyó andolon gorí farer. Buijjó niya? Tóile añára ki gorídde? Añára hoilla gorídde? Añára kiyólla morir? Hás gorí e video gán só age onorá.